Barangay Cabatuan, Palapag, Northern Samar. It Verano Vlogging.